na nos ultimo actividad pa e aña aki cu yama Un Anochi di Pasco den Bario. Na e actividad aki, manera ya menciona, nos tin un show di Flinan di Luz organisa pa señor Luis Ras y tambe e bia aki nos tin Key Club Kiwanis di Colegio Arubano. Motibu di esaki tambe ta ku pa nos ta un honor pa risibí nan, pasobra nos sa i nos ta stimulá hóbennan ku ta hasi trabou boluntario pa komunitario i semper nan lo ta bon biní akinan na Sentro di Bario Playa Pabou. E muchanan di Key Club di Kiwanis di Colegio lo bai tin un actividad cu nos por yama un garage sale na unda nan lo bai bende diferente articulo. Tambe e muchanan tambe lo wordo bon trata door di e grupo aki y nan lo haci diferente wega di nan. E aña aki nos no a logra di haña un gaita of un aguinaldo pero ya ariba peticion tambe di E bario nan ke bali un tiki tambe y nos a tuma contacto cu e banda di Fabian Ras Musica Tradicional. Nan lo ta kinan for di ocho or te diesnor di anochi. Mi tin cu menciona tambe cu e actividad aki ta cuminsa seis or. Seis or e ta cuminsa y ta cuminsa cu e parti di e muchanan di Key Club di Kiwanis y despues nos ta bay over na baliamento. Bar y cushina ta bon surti y tambe nos Christmas platter lo ta presente na un prijs di famia. Un bia mas mi ta hasi invitacion na no solamente e bario di Playa Pabou, pero Aruba en general. Djasabra, djasabra 14 di december na Centro di Bario Playa Pabou cu nos actividad Un Anochi di Pasco den Bario. Mi ta pasa palabra awor na señor Luis Ras. Bon, masha danki meneer Dennis pa dia dieskuatro di desèmber manera ku meneer Dennis a anunsiá ta bai tin un evento di mi persona ku ta organisá ku ta hisamentu di fli. E ta fli di lus kuminsamentu shete ora i mei bai ariba. Nos tin e partisipantenan kaba ku a wòrdu inskribí kaba serka mi persona tin mas ku 30 fli. P'e anochi nan ta bai tin un show di Armando Kite. Armando Kite ta bai duna un show di su di su fli. I tambe ta bai tin un fli especialmente pa e anochi nan tambe pa un show ku ta fli di 3.5 meter yená ku lus. El a bin directamente fe Colombia. P'e anochi nan lo representa E e fleet di anochi, ke fleet ta basta grandi, 3.5, i tambe mi kier avisá tambe ku e anochinan nos ta bai duna medaya na tur e partisipantenan, nos ta rekonosé nan danki pa e sosten. E fleet di lus esaki ta di dos biaha ku nos ta bai hasiele. Normal ta na aprel, pero biaha aki nos ta hasiele den december, ambiente Pascua a cuminsa. Aki nan bo por wak e medayanan, trofeo tini pa e fli bunita, fli original. Y mi ta invita tur, tur personan, tur barionan pasa dia 14 di december, presencia e fli di luz cu ta cuminsando shete ora y mei. I mi ke duna danki tambe si nan mi no por, nos no por hasi e aktividat aki, ke men di nos tin e main sponsor ku ta Citizens, nos tin par sponsornan ku a yuda, DC Recreation a bin ku su Dino Jump, ta bai tin Dino Jump, Armando Kite ku ta bai pone show, nos tin Dòkter William, nos tin Downtown Fitness, Via Party Center tambe ku a yuda ku su tent. VGT i Aruba Happy Insurance i nos di UTA. Danki na nan pa e sosten i un bes mas meneer Dennis danki pa e nos ta aki na nan i pa duna informashon kiko lo bai ta tin dia 14 di december ku ta djasabra awor aki fli di lus fli di lus ambiente total lus sigur sigur ku si boso lo bai wak i show tambe.